Mathew 13 ac adnod 44. Y mae teyrnas nefoedd yn debyg I drysor wedi ei guddio mewn maes pan ddaeth rhywun o hyd iddo fe'i cuddiodd ac yn ei lawenydd y mae'n mynd ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo ac yn prynu'r maes hwnnw. Wel, I ni'n dychwelyd y bore yma at y drydedd bennod ar 10 o Mathew, lle roeddwn ni yr wythnos diwetha. Ac I chi'n cofio fod yr arglwydd Iesu Grist yma yn egluro i'w ddisgyblion cyfrinachau neu dirgelion, the secrets or the mysteries of the kingdom of God. Cyfrinachau dirgelion teyrnas nefoedd. Ac yma na ddwy ddameg byr iawn. Dim ond un byddwn ni'n edrych arni y bore yma, ond na ddwy yma 45 a 46 hefyd. Ar un neges, yma'r ddwy ddameg yn rhoi I ni. Mae Iesu Grist yn disgrifio ymateb y gwir gredadyn i'w neges e. Ymddygiad y Cristion pan mae neu hi yn clywed yr efengil. Dyna sydd gyda ni fan hyn. Mae fel un sydd yn ffeindio rhywbeth gwerthfawr iawn ac y mae'n bodlon mynd a gwerthu popeth sydd gyda ge mwyn cael meddiant o'r peth gwerthfawr hyn. Mae mor awyddus I feddiannu y peth gwerthfawr hyn. Mae'n gwerthu popeth mwyn ei ennill. Dyna'r neges. Nawr, fel wythnos diwetha, gawn ni dorri y lawr ac edrych ar 4 gwers, 4 gwirionedd I ni'n gallu cael o'r ddameg gyda'n gilydd. Gobeithio yn syml ein bod ni gyd yn deall. Y peth cyntaf, y wers cyntaf I ni y bore yma o'r ddameg yw hyn. Mae'r efengil yn cynnig cyfoeth I ni. The gospel offers us riches, cyfoeth. Mae'n cynnig trysor gwerthfawr. Gwrandewch, y mae teyrnas nefoedd yn debyg I drysor wedi ei guddio mewn maes. Credu fod y gair yma, trysor, treasure, yn air sydd yn enyn rhywbeth ynddo ni gyd. Ni gyd yn licio clywed am drysor, yndyn ni. Mae'r syniad yn codi rhywbeth yno ni. Un o'r raglenni sydd wedi bod hira ar y BBC yw Antiques Roadshow. Jyst rhaid o'n bod y bobl ifanc yma ddim yn gyfarwydd â'r Antiques Roadshow. Mae rhywun yn dod â rhywbeth sydd gyda nhw'n y tŷ ac maen nhw'n rhoi ar ford ac mae'n arbenigwr, expert yna. Ac mae'r arbenigwr yn edrych ar y peth ac mae'r arbenigwr yn siarad tipyn bach. Ond os yw'r rhan fwyaf o wylwyr fel fi, does dim rili ddiddordeb gyda nhw yn gwybod am hanes y peth. Wy'n credu, mae rhan fwyaf o bobl sydd yn edrych ar Antiques Roadshow, yr un peth a fi, eisiau dod at y diwedd, sef, beth yw'r gost y peth? Dyna beth yw ein gwir dymuniad. A wy'n credu mai apêl y raglen yw bob hyn a hyn, I chi'n gweld, I chi'n cael rhywun sy'n sefyll na, ac ar ôl siarad a gwrando, mae'r person yn dweud,
Chi'n gwybod beth? Ydych chi rhywbeth gwerthfawr iawn fan hyn. A mae'r pobl tu cefn, ynddo fe, ac mae'n werth miliwn o bunnau. A mae pawb yn mynd, fel hyn. Mae'n werth fawr. Mae rhywbeth yno ni sydd yn hoffi pan mae rhywun yn dod ar draws trysor. Fan hyn, mae Iesu Grist yn dweud wrth ei ddisgyblion fod y rai sydd yn dod i afael yn yr Efengyl fel rhywun sydd yn dod ac yn cael trysor. A nid rhyw trysor, chi bod, weithiau yn ôl at antics, chi'n edrych ar rai yn ôl, chi'n meddwl, you can keep your antique. O'i ddim moyn hwnna, dyma'n edrych yn hyll. Wel, dyma rhywbeth sydd wir yn werth fawr. Yn y damhegion cyntaf, mae Iesu Grist wedi bod yn defnyddio rhyw ddarluniau o bethau sydd yn ymddangos yn digon bach a digon dinod. Yn diwedd, hedyn. Hedyn. Wel, mae'n rhywbeth bach. A dyna'r pwynt gyda un o'r damhegion. Mae'n fach iawn, yn dydy e, fel hedyn mwstard. Ond fan hyn, mae moyn i'r ddisgyblion, a mae moyn i ni gyd ddeall. Mae'n rhywbeth gwerthfawr. Mae fel trysor. Meddyliwch chi beth bynnag yw eich trysor chi, falle cyst yn llawn o aur, neu cyst yn llawn o diamwntiau, neu perlau, neu Rembrandt i'r bechgyn. Y trysor mwyaf allwch chi feddwl amdano fe. Beth yw'r apêl am ennill trysor? Wel, mae hwnna'n hawdd. Yr apêl am ennill trysor yw chi'n mynd yn gyfoethog. Beth yw'r apêl am y loteri? Mae pobl moyn mynd yn gyfoethog. Ni'n deall hynny. Ac y mae cyfoeth yn newid eich bywyd chi. Y gorau. Wel, dyna beth mae pobl yn meddwl. Beth sydd yn digwydd pan i chi'n mynd yn gyfoethog? Wel, rai pethau. I gyntaf, chi allan o ddyled. Yndych chi? Det. Mae'r det wedi mynd unwaith chi ddod yn gyfoethog. Chi'n clywed pobl sydd yn ennill y loteri yn dweud fel hyn yn aml. Beth yw'r peth cyntaf chi'n mynd i wneud gyda'ch arian? O, fi'n mynd i talu off y morgais. A fi'n mynd i talu off y nyledion. A nid jyst fy dyledion ni, ond dyledion y teulu i gyd. Chi'n gallu wneud hynny pan i chi'n gyfoethog. Dim dyledion. Ffrindiau, ni gyd mewn dyled i Dduw. Oherwydd ein pechod ni, oherwydd bod ni wedi torri cyfreithiau Duw, i ni mewn dyled i Dduw. Ni ddim yn gallu talu dyled na, a rhyw ddydd bydd rhaid i ni gwrdd â Duw. Yn feth dalwyr, bankrupt. Ond mae'r Efengyl yn dod i ni, ac i ni mynd yn gyfoethog. Mae'n talu'n holl dyledion ni. Does dim rhaid i ni boeni am hynny bellach, achos i ni'n gyfoethog. A mae Iesu Grist wedi talu ein holl ddyled. Beth arall sydd yn digwydd pan i chi'n mynd yn gyfoethog? Wel, rhywbeth sy'n gallu digwydd i chi yw bod chi'n codi i statws o anrhydedd. Dros nos, eich chi'n mynd yn rhywun pwysig. Y pobl yn cymryd sylw o'n chi. Mae pobl yn gwahodd chi i bethau, achos i chi yn gyfoethog. Mae Elon Musk yn cael lot o sylw yn ydy e. Mae pobl yn gryndo ar Elon Musk. Pam mae pobl yn gryndo ar Elon Musk? Pam mae yn y cyfryngau cymaint? Wel, ni'n gwybod pam, achos mae'r dyn yn gyfoethog. Na pam mae'n cael cymaint o sylw, achos yr arian sydd gydag e. Mae'r Efengyl yn codi'n statws ni. I ni'n dod, nid yn bwysig yn y byd, ond i ni'n dod yn bwysig yn olwg Duw. Mae'n encodi ni eistedd gyda Phendifigion a'i bobl e, to sit with his princes and with his nobles, i fod ymhlith y saint na chi gyfoeth. Beth arall sydd yn wir am gyfoeth?
Wel, y prif peth am pan i chi'n dod yn gyfoethog, chi'n cael pethau. Chi'n gallu prynu pethau gyda chyfoeth. Os dim rhaid i chi gael eich car Skoda nawr. Chi'n gallu mynd a prynu Porsche. Os dim rhaid i chi mynd ar y gwyliau i Porth Cawl. Chi'n gallu mynd i Madeira. Chi'n gallu mynd i le bynnag chi moyn. Chi ddim yn jyst goffa mynd unwaith bob 10 mlynedd. Chi'n gallu mynd 3 gwaith mewn blwyddyn. Achos mae cyfoeth gyda chi. Chi'n gallu prynu pethau. Mae'r Efengyl yn rhoi cyfoeth i ni. Ac i ni'n gallu prynu fel petai. I ni'n cael pethau. Mae ddim gyda ni o'r blaen. Beth yw pethau ni'n cael? Nid yw teyrnas ddiw fwyd a diod, medd Paul, ond cyfiawnder a thangnefedd a llawenydd yn yr ysbryd glân. Na chi bethau gwerthfawr i gael, ffrindiau. Cyfiawnder, beth yw hwnna? Bo chi'n iawn gyda Duw. Dim rhaid chi ofni marw, achos chi'n iawn gyda Duw. Tangnefedd, beth yw hwnna? Rhywbeth yn eich calon chi, sy'n cadw chi rhywsut trwy bywyd. Mae'n cadw'ch galon chi. Chi'n gwybod bod chi mewn perthynas iawn a Duw, llawenydd yn yr ysbryd glân. Joy in the Holy Spirit. Beth bydde pobl yn rhoi am hynny? Mae'r Efengyl yn rhoi i ni. I ni'n dod yn gyfoethog. Dyna'r pen cyntaf felly, y trysor, y cyfoeth sy'n cael ei gynnig i ni. Yr ail ben, mae cyfoeth yr Efengyl yn guddiedig i lawer. Yn guddiedig, hidden, out of view i lawer. Nôl at y damau. A mae teyrnas nefoedd yn debyg i drysor wedi ei guddio mewn maes. Wedi cuddio. Mae cwestiwn yn codi, yn dydi? Os yw Duw yn cynnig pethau i ni yn yr Efengyl, os yw Duw yn cynnig i ni fod yn gyfoethog y bore yma, os yw Duw yn cynnig maddeuant a thangnefedd a llawenydd yn yr ysbryd glân i ni y bore yma, pam does dim mwy o bobl yn llawen, yn gwybod am y tangnefedd, wedi profi y cyfoeth yma? Wel, ni'n gwybod yr ateb, oherwydd mae'n guddiedig. Mae'r Efengyl yn guddiedig. Dyw pobl ddim yn gallu gweld y pethau hyn. Maen nhw'n ddall i'r pethau hyn. Mae Paul yn dweud fel hyn yn 2 Corinthians chapter 4 and verse 3 and 4. Os yw ein Hefengyl ni dan orchydd ni yn guddiedig, if it is hidden, yn achos y rai sydd ar lwybr colledigaeth, yma hi felly. Yr angredinwyr y dallodd Duw'r oes bresennol a'i meddyliau. Mae diafol yn dallu llygau pobl. Mae'n cuddio'r Efengyl rhag pobl. Methu gweld. I lawer, na gyd maen nhw'n gweld yw y wyneb. Just a surface. Maen nhw'n just yn gweld y maes. Maen nhw'n gweld y gwair. Ond dyn nhw ddim yn gweld o dan y gwair. Dyn nhw ddim yn gweld beth sydd o dan y maes, yn y maes. Matthew Henry yn rhoi her fel hyn yn ei commentary. What is thy beloved more than another beloved? What is the Bible more than other good books? The gospel of Christ more than Plato's philosophy or Confucius's morals. But those who have searched the scriptures so as in them to find Christ and eternal life have discovered such a treasure in the field as makes it infinitely more valuable. Rhywbeth trist fan hyn, ffrindiau. Mae 'na gymaint o bobl yn yr Efengyl. A fel mae Matthew Henry yn dweud fyna, mae'r Beibl jyst yn llyfr arall
iddyn nhw. It's a good book. It inspires us, ond dim byd mwy na hynny. Mae geiriau Iesu Grist yn dda, ond mae geiriau Confucius yn dda. A mae geiriau Plato a Gandhi. Fi wedi clywed lot o bobl yn ddiweddar yn siarad am Gandhi, gweinidogion. A fel petai mae geiriau Iesu Grist fel geiriau Gandhi. Does dim lot o wyniaeth. Wel, Gandhi yn dweud pethau da, Iesu Grist yn dweud pethau da. Nhw ddim yn gweld y trysor. Maen nhw jyst yn gweld y surface. Maen nhw beth wedi mynd o dan. A dod ar draws y cyfoeth sydd i gael. Falle bod yna rhywun yma bore yma. Chi'n gweld mae'n drychineb, ffrindiau. Mae'n tragedy. Mae yna bobl yn ein capeli ni yng Nghymru wedi bod yn mynd i'r capel ar hyd i oes. Fel petai'n cerdded ar hyd y cae, y maes yma, ar hyd i bywyd, ar hyd y maes. Ond beth wedi ffeindio'r trysor? Beth wedi dod ar draws y cyfoeth sydd o dan y wyneb? Mynd i'r maes sydd ar ôl sydd, ond dim ffeindio y cyfoeth. Be byddwch chi'n meddwl am rhywun byddai'n mynd i'r gwaith, yn mynd i ryw ga bob dydd, falle mae'n aredig neu mae'n clirio'r cae neu rhywbeth. Ar ôl amser, oedd yna trysor o dan i drad a doedd e ddim yn gwybod hynny. Fi'n cofio clywed stori un tro am ryw ddyn oedd yn byw mewn tlodi. Stryglo i gael arian i fyw. A wedyn, oedd e wedi marw. Ac ar ôl marw, pobl yn clirio'r tŷ ac yn mynd i'r atig. Ac yn ffindio yn yr atig, llun yna. Gan un o'r meistrydd, dwi'n cofio, Rembrandt neu rhywbeth wedwn ni. Ar ôl amser, oedd e lan fan yr atig, a'r dyn yn byw mewn tlodi. Lle gallai fe wedi bod yn byw fel miliwnydd. A mae hynny'n wir am lot o bobl sy'n mynd i'r cwrdd, y sywaith. Dyn nhw beth wedi dod ar draws y trysor, beth yn gwybod bod y cyfoeth yma iddyn nhw. Felly dyna'r ail beth. Mae'r cyfoeth yma yn guddiedig i lawer. Yn drydydd, wedyn ni. Mae rai yn darganfod cyfoeth yr Efengyl heb iddynt fod yn chwilio. Wedyn eto, mae rai yn darganfod cyfoeth yr Efengyl heb iddynt fod yn chwilio. Mae hyn yn cael ei awgrymu gan yr arglwydd yn y ddameg, yn dydy e. Awgrym cryf o hynny. Bod y person yma oedd yn y maes yn cloddio, ddim yn disgwyl dod ar draws trysor. Oedd e jyst yn cloddio rhyw ddydd. A mae'n darganfod. Beth yw hwn? Beth yw hyn? Ac mae'n chwilio a darganfod fyna. Mae'n trysor yma. Doedd e ddim yn gwybod, a mae'n dod ar draws yn ddamweinio accidentally. Yn annisgwyl. Mae hyn yn wahanol i'r ddameg nesaf, yn dydy e? Achos yn y ddameg nesaf, mae'r person yn chwilio am berlau. Chwilio am berlau, dyna'i waith fel petai. Ac mae e'n dod ar draws y per gwerthfawr. Ond gyda'r un hyn, dyw'r person ddim yn chwilio o gwbl. Hynny yw, mae rai yn dod yn Gristnogion, na beth ni'n siarad am fan hyn, pobl yn dod yn Gristnogion, pobl yn mynd i mewn i'r deyrnas. A mae yna bobl sydd yn mynd mewn i'r deyrnas, yn dod yn Gristnogion, heb bod nhw'n chwilio o gwbl. Oedd dim diddordeb amlwg gyda nhw ym mhethau Duw, ond maen nhw'n clywed yr Efengyl, a mae rhywbeth yn digwydd iddyn nhw fyna
yn y fan a'r lle. Mae rhywbeth hyfryd yn hyn. Mae rhywbeth i codi'n calon ni yn hyn, fi'n credu. Rhywbeth i roi hwb i ni. A mae digon o enghreifftiau o hyn yn y Beibl yn does e. Meddyliwch chi am y wraig o Samaria. Oedd hi ddim yn chwilio. Roedd hi ddim fel Nicodemus, roedd Nicodemus yn chwilio. Oedd e'n dod at Iesu Grist. Ond oedd y wraig o Samaria, roedd dim diddordeb gyda hi mewn crefydd, roedd dim diddordeb gyda hi yn yr Efengyl. Roedd hi jyst yn dod fyna i dynnu dŵr. A mae Iesu Grist yn dechrau siarad â hi. Ac mae fel petai'n cwmpo dros y trysor hyn. Mae'n dod ac heb baratoi bron mae hi'n dod at y trysor. Mae hi'n dod yn Gristion fyna. Saul o Tarsus. Dyna un arall yn y fe. Roedd dim diddordeb gyda Saul. I ddweud y gwir, roedd Saul yn mynd y ffordd arall. Roedd Saul mae'n cael gwared a pawb oedd â diddordeb yn yr Efengyl. Roedd Saul moyn fel cael yr holl meisydd i bawb. Roedd Saul ddim moyn i neb chwilio am y trysor. A beth ddigwyddodd i Saul? Un dydd ar y ffordd i Damascus. Mae e'n dod ar draws y trysor. A mae e'n dod yn gyfoethog fyna. Heb ddisgwyl y peth o gwbl. A gallwn ni fynd ymlaen yn restru pobl fel hyn. William Spantacelyn yw un arall. Fi'n hoffi meddwl am ei stori. William Spantacelyn ddim yn chwilio. Chi'n cofio, roedd e jyst yn student, jyst yn berson ifanc, lan fyna yn Talgarth ac yn mynd heibio i fynwent. Roedd e'n paratoi fod yn ddoctor. Roedd dim byd yn ei feddwl am grefydd. Roedd e ddim yn meddwl am Iesu Grist. Roedd e ddim yn meddwl am emynau ar y pryd. Roedd e jyst yn meddwl am ei paratoi fod yn ddoctor. A cerdded heibio i fynwent Talgarth rhyw ddydd. Mae'n clywed sŵn. Mae'n ebyd y sŵn. A mae'n mynd yn agosach a ffindo mas bod yna ddyn yn pregethu fyna yn y fynwent. A mae'n mynd yn agosach a hywelares oedd y dyn. A mae William Spantacelyn yn dechrau gwrando arno fe. A chybod beth ddigwyddodd? Mae'n cael ei ddal gan neges Hywel Harris. A mae'n dod dros y trysor hyn. Yn beth mae Hywel Harris yn pregethu. A fe newidiodd bywyd William Spantacelyn ar ôl yna. Gadael mynd i'r meddygaeth. Oedd gyda'r trysor mwy. Dyma'r ddelmder o drysorau byddaf yn dweud nes yma. Dyma rhywan feidrol fodd. Dyma wrthrych ces o'r diwedd. Ac sy'n hollol wrth fy modd. Mae'n hwb i ni, ffrindiau, medes i. Mae'n hwb i ni fel pregethwyr. Achos falle mae rhywun yn dod i cwrdd. A nhw ddim yn meddwl am pethau nhw'n gwbl. A mae rhywbeth yn y cwrdd yn dal nhw. A maen nhw'n dod ar draws y trysor. Mae'n hwb i chi, ffrindiau, wrth i chi siarad â'r pobl. Falle chi'n meddwl, mae bobl ddim yn diddordeb. Dyw bobl ddim yn dangos lot o diddordeb y dyddi yma. Ydyn nhw. Ond dyma ni. Ni ddim yn gwybod. Falle pan i ni dweud rhywbeth wrthyn nhw, bydden nhw'n dod ar draws y trysor. Wrth i ni siarad â nhw. Yn bedwerydd wedyn, ac yn olaf, a'r prif peth, y prif neges yn y ddameg. Disgrifiad sydd yma o ymddygiad, behaviour, conduct, y gwir gredadyn, yr un sydd yn darganfod trysor yr Efengyl. Beth mae neu hi yn gwneud? Wel, mae pob un sydd yn darganfod y trysor yma yn gwerthu popeth mwyn meddiannu y trysor. Yn dyfe, nôl at y ddameg, y mae teyrnas nefoedd yn debyg i drysor wedi ei guddio mewn maes pan ddaeth rhywun o hyd iddo. Na, beth mae'n neud? Fe cuddiodd ac yn ei lawenydd y mae'n myned ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo ac yn prynu y maes hwnnw. Mae pethau'n digwydd yn sydyn.
yn dydi e. Mae'n fyr iawn. Mae Iesu Grist yn neud yn fwriadol. Mae'n moyn i ni deall y pes sydd yn digwydd. Mae'r dyn yn ffindo trysor, mae'n glo iawn, mae'n cuddio'r trysor. A mae'n mynd i ffwrdd, a mae'n gwerthu popeth sydd gyda gen, glo iawn. A mae'n mynd at y perchennog yn rhywun, mae'n prynu'r cae hyn. A mae pawb yn meddwl, mae'n wallgo. Be sy'n bod yn y ti? Gwerthu popeth sydd gyda ti, mwyn just prynu darn o dir. Ond mae cynllun gyda'r dyn. Mae'r dyn yn gwybod beth mae'n neud. Dwi ddim wedi colli feddwl. Mae'n moyn cael hyn, achos bydd e'n well off. Unwaith mae'n prynu y maes yma. A dyna fel mae hi gyda'r Cristion hefyd. Dyna beth sydd gyda ni fan hyn yn dyfer. Ymddygiad y Cristion, ymateb y Cristion. Mae e'n moyn i'n siŵr bod y cyfoeth yma yn eiddo iddo fe. Mae wedi dod i sylweddoli, mae hwn yn fwy gwerthfawr na unrhyw beth arall. A fydd pobl eraill yn meddwl bod e'n dechrau colli arno ei hun. Bydd pobl eraill ddim yn deall. A ti'n mynd rhy bell nawr. Ti'n eithafol. Pam ti'n goffa mynd i'r cwrdd cymaint o weithiau? Pam ti'n darllen y Beibl? Pam i ti'n codi'n gynt er mwyn gweddio? Ti'n mynd rhy bell. Ond mae'r Cristion yn dweud, na, mae werth e. Achos fi moyn y trysor yma. Beth y'n ni'n siarad amdano fe? Wel, beth mae Iesu Grist yn siarad am mewn lle all, ymwadiad, self-denial, hun yn aberth, self-sacrifice. Dyma sydd gyda ni. Dyma beth yw gwerthu'r cwbl. Ni ddim yn goffo gwerthu popeth yn llythrenol. Na. Ond mae yna bethau sydd yn goffo mynd yn ein bywyd ni. Mae yna bethau ni'n goffo roi fyny. Ac ni'n falch i roi fyny e. Achos mae'n werth e. Dyw e ddim yn aberth i ni. Dyna'r pwynt. Mae'n gwneud e'n llawen. Dim ots beth mae pawb arall yn neud. Wy'n mynd i wneud y pethau hyn yn llawen. Dwi ddim yn mynd i fod yn aberth i fi roi lan i syl. Achos fi'n cael mwy. Dwi ddim yn mynd i fod yn aberth i fi weddio am hanner awr. Achos fi'n mynd i cael mwy. Dwi ddim yn mynd i fod yn aberth i fi roi lan amser i siarad â rhywun. Neu i ffonio rhywun. Neu helpu rhywun mewn rhyw ffordd arbennig. Achos mae'n werth e. Achos fi'n ennill mwy. Mas o wneud y pethau hyn. Roi ychydig o ddyfyniadau i chi, some quotations fan hyn. Pobl chi wedi clywed amdano, siwr o fod, David Livingstone i ddechrau. Cofio David Livingstone? Oedd e wedi gadael mwyn mynd yn genhadwr yn dyfyn Affrica yn oes Victoria. Roi lan popeth. A pobl yn gofyn i'r David Livingstone, am I aberth e, am I sacrifice e. I have made no sacrifice. Medde David Livingstone. Dyna fe. Beth yw hyn? Falle chi wedi clywed am Jim Elliot. Oedd e yn genhadwr hefyd. Yn y 50s, 1950s, ath ei Ecuador colli fywyd e fyna. A Jim Elliot yn dweud hyn. He is no fool who gives what he cannot keep to gain that which he cannot lose. C.T. Studd, falle chi wedi clywed amdano fe hefyd, nôl yn oes Victoria hefyd, oedd C.T. Studd yn dyn galluog, ath ei Eton, ath ei cael Grant, ath ei chwarae criced i Loegr, a wedyn ath e'n genhadwr i gwahanol lefydd China yn un ohonyn nhw. A wedodd C.T. Studd yn enwog, if Jesus Christ be God and died for me, then no sacrifice can be too great for me to make for him. Oedd e'n deall, beth yw sacrifice wy'n gwneud? Os mae wedi rhoi hun i fi, os y trysorau hyn yn dod i fi, no sacrifice. Isaac Watts, when I survey the wondrous cross on which the Prince of Glory died, my richest gain I count but loss, and pour contempt on all my pride. Gai ofyn I chi ffrindiau cyn bod ni'n dod I ben y bore. Beth sy'n werthfawr I chi? Beth sy'n werthfawr
i chi bore yma. Ble mae eich gwir gyfoeth? Iesu Grist yn gofyn hynna yn dydi e. Ble mae eich trysor? Yna mae eich calon. Ble mae'n trysor ni y bore yma? Beth yw'r peth mwyaf pwysig yn ein bywyd ni? Ydy Iesu Grist yn werthfawr i ni? Ydy Aberth ar Galfariaid fel o'n i'n canu gynnefach? Efe dyma'r peth mwyaf pwysig i chi. Ydy e'n werth Aberthu mwyn cael Neu ydych chi dal dim ond ar y surface? Chi byth wedi mynd lawr. Chi byth wedi cloddio a gweld bod yna drysor fan hyn. Byth wedi gweld yr hawddgarwch, byth wedi gweld y prydferthwch, byth wedi gweld y gwerth sydd yn hyn. A gallu dweud gyda'r dynion yna, dyw ddim yn galw i gyd i fod yn genhadon fel C.T. Studd a Jim Elliot. Ond mae e'n gofyn i ni roi ein calon ni iddo fe, yn dydy. A dyna'r cwestiwn i ni gyd. Ydyn ni wedi rhoi ein calon iddo fe? Ydyn ni'n gallu dweud, wel, bydda i'n aberthu ti ar gwyth. Ond bydda i'n arfer ennill o wneud hynny. Pethau oedd elw i mi, med Paul, gyfrifais i'n golled mwyn ennill Iesu Grist. Pethau dwi'n dioddef ar hyn o bryd, meddwl fe, mewn man arall. Dyw e ddim i gymaru a'r gogoniant sydd i ddod i fi. Ac felly mae'n werth e. Dwi ddim yn ffôl. Does dim ots beth mae pobl yn meddwl. Dwi ddim yn ffôl. I am no fool. Am roi lan pethau sydd ddim yn mynd i fod gyda fi am beth. Mwyn ennill y trysorau yma sydd yn dragwyddol i ni.